twakora chinkwana chokwena na umoyo nabo igo gusegitana ekiro togenderete no bugima igo no bwate ribaga riao ria bene rio gusangana into igase studio betira se namba ito ya studio betira ase mitandao ya kijamii chinsemo cha Facebook, YouTube no tore live kose eyemo ase eyemo kumwarigania umo geneto ase nchira ayabene irindanyare gutumanyere ningo nande ninki agokora nande nchiraki abeire gakomenya ase diroba dia gusi karibu sana ase studio nakibwakire byakire bya nashukuru Mungu bya sana ndimona sana erieta ari abana boigo ninki ogokora samarieta barigereria gonkoro kwa Jared naga kauntita gondo ya mo abateri ba Ebenesa nyagutati singers ababire bagotera soro gongorwa gusia singa kichintambe na mono ase miaka wetani 15 konga tora abire togotera mono ase orogongorwa gusi korutwa gachageta matera ya makuru matera kuru kwa matera ya nyaguta ase whatever wetani miaka 15 yes ningi kwa bere ko gose role ya wase kwa yeneri ya bere egonda materi ase kwa yeye Ebenesa lakini rende wetani obateri obu nande gukora tole bintu binde wetani ya gatia igase nginjo yo basemi bugukini kwaye lakini mono amatera ari togotero research ninje na korete nandi ninje ngoteri gose ninje ngo banga matera aria ase nginjo yoko yanda kunya record na gukora shooting at the same time ni Ebeneza nyaguta kwa ngaki yaberege kobera mosa mutuke abusase myake emenge twabere tokokora boerenia ase nginjo yoko gendie kwa yeyega karutwanye chagite kwa yeye actually twachagite twarenga abantu 6 togabere togotera lakini ase nginjo abande bagosoka ibibarua ane karutwa swagite first volume eri kurukunga Yona ego twatera twarenga abantu 6 plus umupasta naro lengororo ulinge gotosemia togatera lakini muna tukuna gochaiga singinjo yo gosoka bandi bagasoka bakariko my brother nari ngorora kaende mirimo abandi bagasoka bakende mirimo lakini mwana tutigarita abantu 4 ana batukuna konyagendigo ekwa yigo amatera mogotera nae kanisoka togotera matera nyasaye aye kanisa the gospel songs matera nyaguta ari agatera ruri richi sinoti chiarenge manyete kero enjiri yarenge gocha gusi ne wata sia chakirite ekaro ya chite igo ya chakirite asa kurukunyaguta kunyaguta ga abantu barenge gocha basangirika na obo sipi ba chorora singinjo joko genda kurandiwa ona matera yinjira barenge nya kombosi usinjira barenge nya tera go barenge nya beka banya tera bagutumeka chi tune kose amaliugi ari bagatera ire emeino kare ekaro kunyigwa matera aya kunyigwa re sort of ngano no muino meineria bagusi bagatwa matera ari makuru y'ubusi bona bagusi bari ngotere meino emeine yebana kare nchiri yacha iyaje tabinyaguta iko batite bano bagansa ekaro bayigeri gogotera lakini gogotera ngore kora sibuli muwani gogotanga Jesus my savior Jesus my savior lirimba bwate soprano babwate tena bass na harito bono obegeri gwenjiri kosi ya takete iche bono gusi ari nyaguta oba kwegeri kunga bono abwa se topic yabu iko yari nga Jesus saved as from sins bona karabangi na bana baka kwegeri ku ko beko otero ko egara bakubwate na topic yibaye kwiba bwate bagendere kuna kwegera botambi boba ari gusukensemo ebikundi barosio gotera musongori muna ko begeri Jesus my savior he saved us from sins basuka kando barosio gotera amatera yaka na kuna korosi huo wone sababu yake na nacho kolengereri kunya tera karutwanya chaka ona achite kanyoranga bono wikanyoro mugano wenjiri ye kanise yetwa so the Seventh Day Adventist yaki ya chagete bono ngamaro cha kanyoranga aina ara matera ba chagete kuna gotera
bono ngachikorigereria ngake sabu nkanyora ekegori eke kia bono iga barabu bono igo batagete amatera bagokombosi ari bagotachabia ni keyboard bagokanyaga biya gochimotu at the same time amatera bono agotera kwa Nyasaye nyimbo za Kristo amatera aria igachete bono gokombosi maega after ayanyaguta akabe kusolve verse ndeni bono abantu bana kwegerera kurwa bwenche ngamune bono ari matangani tabwate ebyo bono bari koimuki umuino yomo bumugusi wa tumike tune bameka mangana ya Nyasaye begeri kwa sesi note asichikambi babeka kwa bagotera ambalio gitarengo na juko gotera na bono sekunga ejezazi mazeria bono etune ni ya bana bari koimuka bagenda bagokerete mbamanyite solifas bari mukyo muino baza kubika mangana arine bagotumike tune iri yawe yigikuru tati kwa okunyigwa ku sound ke kakahiga atabwate solifas lakini ndero rendo bumanyi bwachire bono bagocha babika those solifas yo so egangene ne ndinaki tunyabeke abe ase record nene ke korikia bono kia manyanga enjiri ya kare ya chagite iga matera gateri nayo that is why in most cases okonyora nene karo omongine gosomoga komokora asirire bagotwa keresi mitwagenda ese ngencha mongino yo gosala komoga koyo amatera ina arari kunako ariko gotera na arari nganyanya twagenda hororo abantu bana kwinyuri naindi yes imwale kubukike nanda aya ndubugetie keyboard maito bano kubika wanse ukube obugi keyboard lakini emioyo yateru eri emioyo bano totere yimikuru koma kubekete ni keyboard lakini that's how we started tukana gocha iga then tukamana gocha kuna kwanza kuna kubika mariogi egare egotera kwa me wa kisasa ase amatera aria makoro bono buno gwaterire bono iga na amatera ngana na kimwabete mukubika busimwabete mubwate se record che bono kanto bwata amatera ari 58 ari aterire egekoro lakini nana mangari ndo jinga amatera na jitenga kora research na kora na ria bangena bali bakuru na bagaka ontere ria gotera nana babori kare ngakimwamenyete ngakiyo in fact no bwanjani njira abantu baringe ko menya kare abantu banjaine no ine ndagira abantu bagasangiramo rero binde bichenjeti kabisa so njira abantu bamenyete kare bwanjani bwaringo nonyene kanisa nabakoranga abantu mbachagete no muika oringo muya toisia abantu basakwira na bali abantu bali abakoro bababuringa ngakia abantu bamenyete no manyete nga asama tabikani tinjira inye abantu umuntu arakogenda ndamwe munjaringe muntu oroshire ngori ndo beke kirandi ari beka umuntu kagweto tauni muntu bekani onyu irani kombe ogenda kuchimuntu abantu banjaine dero no beke dero matabeka umuntu no beke ase ngori ase to muntu inchanyo wanjani bakarende ke mbuyo buna buri bwarenge buri bwakari ningi ekwaye nekoro kwa Beneza Nyaguta kero keno muntu nabari irenga egotoka ase gusena abasaye baringe kuru ase kanisa iri ya Nyaguta yaya abandi ngora bori bariko lakini kiki agerete kaire iri ya Nyaguta igere very simple ntuto kuru ase district ya Kyogo Kyogo ga ase mopasti takoro ku pastor John Orenge kuru Kyogo ga nje personally nguru Kenya bingi matari onde naro kuru ikoba kuru Dennis Omari anaro kuru Jared Micheka kuru Kyogo mini bono nje ndi Kenya bingi ere branch ya Kyogo bono nturi kuru Nyaguta ige kuru kunga Ebeneza Nyaguta tune singers Nyaguta tune ige tune ya Nyaguta nero mutume singers nere ibono togotumika gotera matera aria etuni eri enkoro lakini nturi kuru Nyaguta ekere kwaye yeguchaka njira kimwanya rite kumirana gotu agachire chi congress chia basaye njibona matera yege singe njira ariko na koigwa anyora bangina babakoro bana kontera liga bono kanyora twari rumo musunga kibona ko ngira bijaiga bono twagenda ritole congress ya basaye those days na weka ama twatera bono nkaranga bakuna ko konyagokera nande batete ko bayiga kibona matera yari agocha bijaiga bono ngira bigacha tobe karansa ata bono tigatunya beke tunya record so when we recorded the first volume kanyora bono abantu banyanchira matera ya gasoka bia
then tukagenda rindi kurwa buo. Igo yabiri kwaya entingo gwikira mutukabona. Wetana ngoigo. Aya, one kwaya. Kwaya aboteri kuburi kando. Na magana differences chiange ndogete mwabuna iko kiri kando. So to kumuki your differences. Mujenda se kwaya because obotomu bara so aboteri katia. Iko buri kando. This is our mission. Oborandia. So ya karomo koranga differences na bochiko toka. But we sit it down, we solve them. Lakini mono nana korra chiko raba. Aya asini ni ga maybe ko seto bune ko sini uniform ngaki uniform eri ngaki ayo tabe ke uniform tua tabe ta aku na kanto bano gara to stwe ni ndebike egati amoterari no umoroche ngachite nkuma gusamanyikanite muno ayo atumiete tune yo nkoro narari au sipi in fact na mune fori mwentangani abondo je buno kuchisa asmasevia sugusuna iriani on sipi doche nganta tawa kero monto na ba to mate test buna kwa mu ikera kero monto no aba mu aba yusubu akoro kunko gochiete igo ono matera yo I think singin je tiuni ri nkoro na ba ko genda igo okokonde okokwa abe kwa iga kumo bisa okono gotera na komboseti sakuri ri gotera ko kara ko gotera ko goteba nga omo bisa ta ko ka singin jo kugwa ige mini tinga no yo tomenye ta subu kimo mundo tayo le mo nyaboronge onde tayo le perfect ni to kana muri kanisa ini kero mundo na bwata bale bwaye wana mundo na ro jora ranga nche ndo mokong ndo muya se kanisa go sende asense ndo muya mano ko bwa abande ya karo ko ro mundo gure ntakinera akore ntikieke ara imoke nane nya samo konya mundo ya gendra yo ni kuimizana kwamba tigato tome tuko na gusabirana ana botoko nyora kwanyora nga ekanisa ime otero kungotera kolinga twarande twata tole kanisa ime omondo usiko orandigwa ekara chire kanisa ime onyoye ngomorogi dama eteke kundi kiaye dama etabantu ri bakarogiramo wona obairo muya obatisiru onjore kawo chande kanisa ime omana kanyora kai nyageto twaka chogirira rande twakarire magana yoborogi na no ali kanisa ime so na ko gotero no tenga ko toko randia ko tora se kanisa te to aro wanjani ne yaito tonchoririe agara tuanchane na bakora baiga buna bono kero kendo ugandi ko sokyo gotera kubwate tune eri ngoro nga yugo chukwa banyora rero nga ndo changa bantu be myaka eri bakeire in fact na bantu bangeta matera yin including aba baba ndo jenga mbayo asidi lakini baroro batara bara era bonsipi baroro na bono se kwanda kuchiyo kangorora na bukonyora abantu nyagutama baroro okonyora bamaita matera yosaba ngina batara gotapi chinga kije bangina bali barenge gotera bali nga baiseke bali kunyikira matera iba banya tegera konyora nyabwatete na kimwatembire go stick kuchasa matera ye gotarira matera ye ke kristoka nkwanya kuigurinda otere na no nyogotero gukoro buna ukwemino aye mino bono se konyoro muino moyo no kungusa enje ngore kiri bale gokora omoino yo tumeke tiuni enye mbe kama kana na intanya saoro because one nintero moino muna bono ngere yo tange no seri ngonjere ke nawo ngere yo ranga ni le ngonjere ke nawo te iro moino bagiranga ngiro de koran ko ndatini no bani kana sementere iko akia yo jinje abantu bakira bakon lakini usa kwa muki etiuni onye tumeko we kamba ngana nyasaye maybe yo so me fancy gete go somo gano gete iga onyabege toro tingana boko bakotera nanda abantu bakota ko ki oko ngori kwa ngeri yo tanga lakini bano kwa beke iro magana bugane mino kwa ngoro monto onyo de message bano kurwa so to ntoko nyara gotera miniria because tali borandia oborandi bono na magana yo nyasaye abekire maso gotera yes nkwanya ko tempted gukora kugenda osa kuri ngiri na watera ngori twatera tamba shujade I was there abanyankongo amatera yesu ngiri na batera kuri muntu na atera tamangana ye unda teba ngense ye chipara chingiya inche na stigeti asogo thank God because onye to avere ngani mashuja this far the benefits nyasa torendire is God eke ko na ko tanga tata biyamo no asing enjoyo bo sibore
I was thanking him. Bono igonga ase akerigento ogokora. You have to remember God. Kwabeka kwabeku Nyasaye asekirigento. Akiko gara amatera yaiga ekaruto kunyatera kibukuru abwate kirogotera kubwate ngana giti ekwegeri kirogotera kubwate topiki aite topiki giti y'omuntu ukwanire ngoro ya Bibilia omugano gusama gana yo munubugima abantu bamenyete na bano ngabo n'abantu bamenyete. Yes, so muino nana kabatempo tete konyotera. Lakini nyanya na bungu nyiri kanse egara na konya bikira mangana ayo Nyasaye because na boy go biyaga koliro ayekerera arongotera muri bono kusengotera aye Kristo lakini njira yekerero bono. Yes, bano meta sije keiringo se na botoko ganda ne sebune yekire abotoko atera na botoko bugi patirende ntu ana kutika tiuni eri etiuni yanyaguta na bokanya baranga na botoko nyenyora. Mwanya goikase momente basubatia sagotera koino. Haya ndo anakobeka. Boli mutundu aterete amana abakungu baitu. Lakini nino nakarotoko stage. Ndo anakwenda sikono embarabu na barabu. Tura agenda na togenda na barabu bagwe karansa ntu atera. Because rene ndu toka ndi practice. Sama tare ndu practice ana botu wana nenga tokora abasaje tura atera. Bakungu to baite tora abama nando nyore tuitani igo bakungu bara baitani ko se bara itani ko ya ino bueno na butu ati se tiyo ke tora ara tera igo lakini bana lende sengenje jituni bana mnanda ko tera na Jesus mase bino te ndio tingo nyaro ko kira to nyara lende to ko nyara ko joini bana baro bara tera soprano arero usalito nande te go swana te go swana na nigo gotatiga bono gotera nkikene nando gocho wakora sobugima asobugima buri tangani tutararu asobateria ikintu natete ko advert yangi ko advice ya bateria large obateria buno buya buri nana boko konya rioka ekewa ekwaya ere ruwe number 1 komogoro Nyasaye bagusaba mono at the same time bamanyenge bono igase tu ikeiri no ne cisiti nchiri kokoro banta bange ba ko benefit ko YouTube. Bono na ra chiri chikanisa chinyinge ngo ganda na chi advertise na ya na chi advertise abateri. Abateri abange mbali bataye YouTube. Omonto monga ko gando igore channel totaya buna bone kanisa yeto ya Kenya binga totaya church kwaya ne bwata gotera. Ese ngejo batamanyeti. Omonto gando igore channel. Abatera guri karwa sokire o gore CD. O gando feed ase e channel yayi. Omonto yona kanyara chibese. Akaro ko chikuba bolingi ko gara moto ko gore channel ya YouTube. Umaete na wiketu aro monto ali asechibe sechiko ba channel tutu. Account. Base ganani amatukana kwa hera. Number 2 Skiza Tune Pace. Skiza Tunes ngwa kana chiri smart. Lakini wikamwe gwana ne kwaya. Ngoto ko beka utumira chibese. Because Skiza Tune garumu achiro siri chonse mogo cha bune kwaya moshe. Bueno mocho oro monto yoma ekaro chibesi chiga abantu bategerete Skiza Tunes chibesi chiko ruoro agotomiru ke abe kwaya ya kule ine faida yo yimwakora mwachorete because kwaya na mogotera mogote mwagotire bono mwatigire kwaya mwagaterire mwaringe pia mondo mwachorete bere chibesi kuna kubiku chabo kero to kana na maybe goso kule na ndene kanisa choro monto ndene ende maybe ukona gotomiru chibesi ejo hono mbeko nyara ko chora monto specific yura beka gotomiru chibesi bana go se kana ni tari abantu bakurwanira goso nekete kero monto tanga to kwanya gete gochiari goso monto egwa dirie chibesi chitaranza ku material sichiche bantu banza batanga yo indu to mobeka iga mai nyomba ga jete nyetari sikisa to moete kanisa ga intogete dirie abantu baona gorutana igo chibesi chiri mbali konyora they don't benefit bini kwai so number 1 ekwaya bantu banjane Skiza Tune chitika barecheste chia amatera chibese chia to bono ekaro mo mukirite igasa kwaya for example mwadari dogotera mwasigana ni dia se kwaya nga ngoto kwaya Skiza Tune ngogotomiru ngogo chikwanda korecheste mochoro monto yo momutige omonto amara kwe mogara ndanjibeke YouTube omonto yotali gotera
tama itipeni yoko mo kamambia tama itinga tumo korosio katero era bono lirimo na gosegana nia era chibesi chana okaraki bai bachana ko so se channel yaye bono mwakire ko mwamanya ki bono totao nde a benefit tiko kotero gukire lakini bantu kotero kwa teri dukuri kunya aba bamanyire akoga ndo gore city oga ndo beka se channel yaye ega mote kotamboka ngo gora mone channel ya YouTube mwanya rero rarire ino ase kwa ino na kimoko ni kinga igatari gose oyo ko manage chibesa nga mubwati ko ngusanana ngito ko ngusanana chibesa ngo sema ito nyane sikisa kwa shiringo to chire ega ruchi achire njoro njira to mu mutinyi seli butatu seli buine depending nga ki abantu ba sikise chichaling chibesa sino chiko to kana to ndo studio to record na kimoko ni kingo yo go chinyora no mwasi oko omwachi chibesa chigo to mu message yero karorekana ose chigo che ko mwachiro ranga enchi yake teji wala munando materia na bachigo cha anya na batera kwali ngorro na gana na wiki pot na ngire batera bali nchutate na kan tuana kandara nchimutua mbiyo mana sana nende ono kero emermeria ndo okora tatiko goteri se kwetani obateria igo ne omo makanika ingoro chikali ombate garaji busonga aiga prison sia ko gotira go chiji jogo iga itagia prison gotira muno yakagenda kuchiore shirogoro sinari bako ni jinkari ense mo matega ande garaji na bekuru kungebenesa enyaguta auto garage bora no nkobera ere ya se kwaya arutari ya kwaya arune yana abana kwaya bakuru muntu na bande bintu bya yakora so na nje ibana ya chwakari na ere yane na nje nko ngonyara kurwa machani ingi kwaya ro kireteri tari bate kaine ne no gotera kwaya riete na tumegete rie kwaya sengencho na lipono tubwate togotera ngani ngaigorire company company name ase biashara ebingo kara garna ari kuri kama rieto ma teli rio chikara cheste kwende business uiko chora marieta atatu nkabeke erio nganyara barieti anda andi nari na begete kanyori ria etire bono no mbwata bwi biashara ebingo kara bia chwakari asige kakengana na kiwa kwabe wakorero makanika omakaniko bana bakorire gwetani miaka 20 kabisa iga ina korire igo chikari nararo siri nara etana nire iga senginchu kurungansa kwegera mpaka bono iga omakaniko ndo jingana bwara nkonyire arasukire bana nasukire ngaki experience ande tokonya buri tokonya buri na nichi wesya to kurwara na sama ngana yo bateri yo na bia post ya sengincha mangana kona record ane kartu achikiri bune kwaya in most cases ndiro kona to chiku bune kwaya to aguna ni chikadi to ando mchango so ndo mbamanye tenga nchitire aro nchirikono so we katoto ale side hustle so kona chibense egere kona ko no ni chikadi bunicho mai tumina bano tumanyire ko ke kadi yetum we shall have a small correction come grace today and moto support so you have to go mwagenda gotera mwene ne basha mwa support egera bantu tuana gokonya igeme kanya saa yana gusuka yes ninge kiagerete kero kendo gachora ubu makanika o makanika ubu ne kosi you know karana nyansite na ikaransite na baibali bakangati baisi bakante ibono situ ikeiri ga kimasomo ga waikira kastira toka gose kastiyo nkibono gokora ngatebu genda mechanics in fact tinga chain mechanics and I want to thank my mother singing cho konya na ikira singotika konya na ikira singotika anye my mother ta kongete dira jite kana korira matuko makeigo ngamana konyora nga nibwate challenges shoko so anya aro obwoba gari kurigereria ego samba ibwata libirira nkoraro muchanga iguru ko beta gatabani ye na ngota kubetuka mpaka nchenga ingota kukorera guchi ngataka konyetiga kumbe na mai dengo takonkonya yali ngibune nkonye te bano mungu minta kama na nkonye Kiswahili ariko mu kisiringi 20 oga ndo umwarimu yo kongegeri na na ko rinasi na ikimara goba onga 20 ijinaenda na chika omongo no mana ngante ni mai tegera litu ko akanuore mo ari mo na nte tinko egure 20 ayegwacha kwanga na inche
na goro no meno twalie na mo 20 chiri mambi na go kana ile ni gas ande ando cho town na ndo mo andonga ama tenga nyitime ka 20 bopo ipaka nka chabone gas na inde nka chang kamanyemere munga ekerenga nkikialenge yani ba alinge ko ngomonyo uma to ko gwelesa ko ko ngenda na 20 na injina support ibona bako nyanga injina support so mwaka kiyo 20 yara ukogoki 20 shillings ri note enga kinja gato makaniko we alinge 2002 2003 2005 gocha iri note ri ya 20 popundi alinge mpaka 10 Kono diri chinga kichiri na numogati olengi siringi sano. Pero chinga gawa ko ire siringi sirini ko mogati noro. Na super tipeli to akangire ga to ali rumogati sansor. Chinga kicha kale mepi na gana benko alengo. Nda alengo lakini nda manyete besa. Ego bono asensa me ya mangana yo makani kobo. Na wanda te ko ni kare chia bantu na. Ega si yamba boko ngwa kaniri. Na wanda te ko tabanga. Onyo musound naro risiko maybe oichire otagete ko ekini asobo gimogo tige rupi atabenga bono ntegete ko enda kokora kusi inde yons ifagitio o makani kogo ogo samberi ndobwato welding yabwa se garachi yane go karotole welding ngo korande wakande chigari chirangi ngo samberi tole gas ndobwato gas welding yo bono ebintu ebibyonsi abantu mbali bago koro igo konyora bako geni umuntu gusambirira nyene chitirisa guchiya bwa gusamba chitirisa guchiya nere nkonyora umuntu koroshi chigari koripea kubika spare siga nere nkonyora umuntu wakachirangi nere nkonyora so konyora in most cases abantu batangiye kusi yibinte byamaboko I'm encouraging our youth singa umuntu korororo kwarire ngabono ne kusi maybe wakorire trare ntabese uso masomo wakorire sukuru ayecho ni chuakari choni chwakali egera korosi chigari egera korosi usambeleli ibinto sambeleli jitirisa inalipa tu mzuri ingaki wakorire bono ogwakinire koru kwaringe nimanyetenga kiyu kero kwakoreta maigerie bito kimbia renge biye bomono naki wakinire wika bono ayukulika abantu na hondo jenga nyasa nkonyire igona chite egento kya garete ngachanga ngaigore garajiye because indo jenga nara wetani korukale na kabere chwakali tu ngachanga nyoranga na atwarite nganyora application ke akorwa se county yechi abantu bali baragenda bakikokora chigasi ngagenda nga apply kana apply nganyora bande biri bono na bakonye mirimo na smacha challenges chiro ase overall shuwe chigari chiche serikali ne county bono nakikia garete nganda ngaigore garachi karengere linaki omweshimiwa Simba gatebetenga oete iria magana makongu so I want to support abantu bakachuakari karengere ligentonga korango genda bono nyigore garachi sengenjo nakorire bangetiria yari egenda tabuchigari ichi korigento kike ngichinchirosi bono maete karugo birangari byekerigo igo bono kuigore ebinto ogore chi machine cha welding ogore chisubana chiri chingi ya chiko kare emeremo buneyo nando tware some spares ega ye kara yachire wa ko ba ko te chenchi oil chenchi kore service so what ya murabari ega ye te service igo itere oil yo kara gento kete pe chenchi binto kete chenchi chi break gari ya sokake ya genda so abanta bangana bategeta se bagocha no ni gari shedi eroro ego cha ya soime mbulete ko nyetuera ya na korosigu egere ya soka so nga be encourage ngateba tiganyi gore egere bono tungucha kanyoranga abaraya bagende bago changa ngo to support bari etoka nanga bono nubwata sogo konyeru tatu kwa na irete birangere ebyo ngagenda ngaigore garachi konyotara chake yaho kero kware gukora inse y'abantu bande gusa kware gukora imirimo yo monyene naki narari ari kwarengere korora agaro changa yaro tukanare kware korora atari gokogoki kero gukorera umuntu imirimo it depends ngakina ari gochandika ndinari kunyegere mirime mato gukwegere gasi gwikoitire challenges na bete Nairobi na menye to bugima gite bwaringe bokongu obone njengo kotaka na bana bara se garachi yane bara bana bakwegera obo ba imirimo tini gotaka baitire bugima buri na iterete because kire ngaki ni bwato bugima boro bokongu wake
na sina aliko na ko kwegere miremeye asa ko ora bete nkalemereri sina begere Nairobi sina aliko kore garachi ya somoiri na beta 1 year lakini nkaruo kimbwate obongaini na sina aliko ra macha gwitense moiga na meri na boka mambia na cha na buse compound yo chisese chiari ngona nimaite ko churugera akumanga na bikebirenge nkalemereri papanga te gwikira sina amanyete mirimo bana karana kora ngabwatanga tirimo ngacha bono ngasochwa kali nsa wakali ne ngai kama ata bana na beto ko daracha mocha abu ngacha gaswa mata mocha ge ga chwa kali rin sari ga sia makurukora ko bera ali chikali chimi changa nsa mali ngabera ro igo lakini bana chikali chari ngocha na rosia tuabwatira na murabandu bari ngo tuabwata baso kachagenda yo bano ngacha gwikira senga tanga bano kona ikirega tiganyi gori bani garachi igarandalena na injini support montonde na regere mirimo at least obugima bu change kurungazo makaniko bo na wondo chenga bwan change bwan konyire makaniko bo ngasi yeme kono yite to kora yang konyire do chenga na abantu injera tu amenyete na numuchi yasa to konyire na kutomenyete itabauti tauti nero ko bwa na dirikare tu amenyete yes utare so na bonda ta ta ngi gasi ero ya mikono ya mikono na vile mi yabano como todo mundo ta kundi I'm sorry to say because na nalire bono chiringo rusi na genda na ko ringinto bono nje ko kanyu mutinyi bakando che akombera ko mwe na kigna ta kora manyanga ki amatukari andaro na kikware kora meresengencho kero mware kubwatira na gose konyoro kwa rengenga chibese che kero chigocha kero kene turi konyora chionse chiri gwakorera imirimo riria ya gose to kero kwegere gasi turiko beka biranga ringa bono ngwa kanunde ya kono ne skuru to ko ganda gwa kore ko sigete miaka 6 ogona ko beka chibese asingi njo kwegera njobono gari ya muna na soete na boka kanyoranga ni nyora misini ni nyore emia ndinere pigipigi sendi rege teri timbu atimo chanda sababu ngwegerande bona igekara nanyi manyire nali bono ndo chinga kaliko koraki nali bono ngaka kaliko benefit because ye gari bono te gocha gara chinto nke yera nsinyenga bone yacha yansinya no manyino ura sinyuri gori like now abantu mbere batamanyiti buna bona se chi ense maye chirangi kare gari gwa ku chirangi umuntu na bagocha oba teminde tonga tene gari erangi buniye chibese irenga kwa moteri ekaro kwa matebiri na ndo ndai gara chindo bori ama kanika rika saba ndaba kwa kachirangi eka kanyora ngo kopinga because irangi nero rore kurukwe base coat na nendo bwate rangi kurukum na chirangi chichimune chicha pal white chichi komesa mesaiga chirangi chiri expensive lakini to kana umuntu kopingire ga bana tata itikuru chiwa saka tebya rore rangi ndo ngakere abako ganda bako rote first coat chiri chiya kuchirangi chikoti chintangani yende yamana gocha bagwa kire kiria bagote igari ya bere ogotamanya njira kia gutema ogoro bwene toko okora bono omuntu garagende ekare gari ya chire ngo explain kama teno ni rangi no kugugu na uko kugu manye rangi ki kwa kwe gari yao to sinyana ongo tigagende because ene gara jibono RHS study the moment kumwagere rangi embe mondo yaso kagende gari yega ko ganda tiri ko karandra customer instead yego te kusalie lieta ki garage so je plainly ne gari yacha amongo ko tebinye rangi yere gana tibase ne to wakera iko onya gata te breakdown to karansa muri kere ke ko ruge chichati gara chinlepa bas mondo accept to mana ko gas nkoranga kirakenda abantu ngo chibare bakwaranga abantu bare buna n'ikivundi mukotwara baro muchando sana muchando na ko baro bokora geto bonge asi imirimo yabo aine kiko ne kinonye mbali utenenerete use bari bakora imirimo asi ubwate garage nga bakorire kene you know asa bakora bogo chibwakaru hara ite iri bindeni maite number 1 Nani jispea chikobe kuchigari, ntobuate the ex Japan, ntobuate Japan China, nani ntobuate jispea chia China. Chiga chigo te chiaro sibuga chitari nkongu chigo dum. Bono agarota mai te spea. Abono nda tebe maybe o magani ko bogo chabwara twalera obakora.
onye ne bintu mbira tubwata sigari bikor ball joint tubwata bintu bikor ngate thyroid ends shock absorbers ekere bintu ebye gari yachire omonye ne agogotebi mbekere ebintu biriye biya genuine bono abantu bali batari straight na bakomotebie kengere genuine keri kire Japan lakini kitari Japan keri kire tuga nga Japan lakini kero keri na no manyete muna likane kangeke ekeneke gotumu na kero original eke kerense so akaro kwa era siro montonga ebintebi na biko goruchi ba si chirega na biko karase gari strong bia konga mondo karanje kwa accept kokora ebintebio na bonte to kwa device abantu aba mundu ba mitona ki bekera yo monte gento keri ke gotumu ase gari at least nere gara ko genda egari yara amenya so bono abantu bago Japan akoreruo amagano yo bakorobu naba eka no tali tokori gas lakini ndi tini korra kusemba kora mono because utake to garo monte gento keri genuine ibe sa ka teba ngai kini goro ndetara ye ke gombe kere ngakyo ko kora koso ko ndo ko ye keri number 2 umubekere kora ngana ni jibe se chiai because onye ne ball chinti ka nyegara pieta eta ko somoka abadali number 2 kumubekera number 2 onye ta wiki chibe se chia the original party ye gari kumubekera so abantu bande nabika nyarikana ko tevinge kana ki original we apa ke takori tiki kitari original abu no bono most rio bakora bugo chabwa kora lakini nende bie bi ko ba asichigara chichi chira open ora che ko konte mbekere binto ya soka yagenda lakini asichigara chibono bune chigajo montago chigo igoriruwe ke itoso oro seliku to kunyara kumubekera binte because mambingo chali nanda ago cha direct pakabo kolende lie garage nandi kolende gasi yawe bengiya iyo gotebia manyene te truth kwa makorere mirimo agere mirimo ya ko bimiya era agara na ni egari ya du se ya menya buya ndubata na ni chiyo iri chimbe chiyo iri in fact pakama kani consider ma tengeye eye recycled eye mbiyere original una chiyo iri jitoko tume kaga nere bago jaba ire chingo tu bagenda bachira babeka chikemiko na inde yabe oiri ikobe kwegari lakini etari biya because egotara na weeks time kwanyora ndi yakorere ya muamiri so ekara na ndo muntu nera tamanyitie oiri binecho acho chingo chabali bangainu yabe ku kwanyora engine yakorere engine ya twalira mu chanda ya sarekire so ntuga we do that work ani chiyo iri chini mbwate ntati egara chi yane ebintu mbiro lakini enta de goyanshwa nga ebintu tokokorera chigari ali chonso tokorosi mbire genuine egana litoko gendi biashara bitu biya yes tari obo Kristo bogo soana na nemeremo obo Kristo obo Kristo bo maite mbara kar kwa bwegeire na bo ko gusuma ya kwa bacheni ni ase egasi ya ogokora wana bo memba bo no kongeni litoro chia ko barais wana obo Kristo bo koli me yao na bo tendi ko bo monto o korere kene sin enjunya sa nero no ibya kene egana ndiko no rakore mirimo yebiya egare nari uskabia nakio gokora ko kwaniki ngobwa mate bwao na bali bagokorere mirimo wabeiro buya obwa mate goikaba buya because mutatu aliti bwa mato buya ase magokore mirimo ayo mana bagusaria mirimo Erison ekaro mogorosie gari maybe mogendrete korosie gari obwa mate goikaba buya ekaro mwarosirie gari mwakorire nyamo kwanyore bese ekaro yachire omonto uyu mokoranera na umanyete nga onye ne engine tokobunga chibesa kwa tukonyora nechi to basa kumulina because umentenera gade jwa kari nera koreki nera acha konyora so the moment yuko mono mora sinyane ekaro konyora nga payment lirimo gwana ine taranyora wakanu muno mukubwa obeke chibesa jumo buko para bagende to konyara koran that business so oyuketa oko make sure kero monto ekara kurwe gara china isanigete eka mwa korire kasi useya chwakari kero monto akuroro kila mtu atosheke na vila mekuja na ayo muna njabano turo jina yitiro mangana yobo kongu paka bano na ansiri na ikire na nyori je gara chiane mbwate bono akini oge maboli na njana amenyete sinimbo manyete roti ko monto era mwa korire kasi ga asoka kende atabwati kende no kuchu monto na bwata samenyete koragera ko nabwata abana maybe abandi bako gende school so eri bwa matobo buya nande
mogendere okori gasi yabu buya igo you make sure kero omonto onyorire ng'eri yaye koreng'ana na ogokora kwaye buna gokorete gento buna kore and then abatebeti iga and I always tell people obogima obo iga ekero ogenderete kobomenya kero omonto nabwate okonyora ekiwango kiaye giokonyora kero omonto menya koreng'ana na okonyora kori kwao buna kore so nabo omonto arache maybe gosenga arachi muna bono gari abantu mbere bagocha basaba keigo bwate chigari chinginya konyora omonto na gusumbuka ki bane era bwate chigari chinkongu na ndo tem chigari chane ni sato bwate na bungutaka mugachindose kwana gushutuka ngaibono ekaro na gushutuka ari ngo omonto ene rusukire ngakibona omonto yasugete na yede ka saba teba ngaki ninje ya sankonye ndukuruga mbaka nkoreki nje nsukipaka lakini utaka mara moja utaka kutuma maybe utaka kutuma iganga one si utwale gara chibine yanyaguta utwale go sini chigari go sini ogotara para chiriga go utwale gari gete go sobe kirasi gete to konyara abongo baade baishina ki ocha kartwanya oranye niri kwanyora igo lituko aibika mubuko kolere epache dia egende ni chibeseji kwanyora that's why I advise people ngaki menya orengana no konyora kwao asinse buno asobugimo buno bugo toire monto naro bwate chimilioni account monto naro bwate chiribu account monto naro menye to kero monto amenye korengana buno ubugima bwabo so bono twakali tonyo twaro simepi so monto aro chiribu go senisa to senye lituko nande mambi na bwana nyore libu chinjika iyo 200 kwa rosi so ganda ni budget yokonyora kwa so bono karo bamanyete igo twakorire mirimo kero monto nama etenga akonyora kantu kaya kang'ana korang'ana mune emirimo akora twana komenyera igo mbuya mono sana ekero emirimo yago buna rikanika ase gocha ase family yao ni amate nchera kiro che yanyare kobeka gose yanyare gosigeta no nyaba amate abamate benkaya gose no nye mwago mwana yagere ndi gosomanyete kana nyasa konyire korwaria se kwaringe maiga kwaringe njire ngao ogotema change ogotema change ando bano chwakari yekara nanye soete egento tenda katema nganya sago konyire kwanyorire buno mogaka senka nyasago konyire kwanyorire chibese egento giankonyete na rengerete bwango na rengerete terese time na chita ka semina getenke egeri bune omo lecture gete kuru kumonyanja nka genda nande karondu etoro na tina chitinka gateke step gatebetenga abantu mwensi kumuri chuakari try to empower your women fakitinga nyore point bono chuakari na banda ndatebenga yaran konyira se binte binge me piaso nje yokomenya uchensi ase mechie kwa gacha uchenchi mechinchara ya renge na inde kankonya tugekaransa na my wife ngamate want to empower you tono ganu manya gitari ya na andi chuakari aje ari kuru na mwaka ni school fees na ndo gendra soma nere na ba so ke tenere mbiyari na ba gendra tucha so point ndende ta ta bangeri na ki in this life omuga ka gendra tenere kuna ko aso injire ngabuni yigo mungnonya kali kepepo yo ko gende ko sia nda so ma kore ina smart asia bantu batanje mata bantu na bono my wife kara ko ende school ko soma bantu bante ta to kwa muti ko genda ba ko genda tinge gari ya changa ria ko graduate kwatiku njarona ruta somete iga gakora okora oichaka agasoma tukagenda graduation naona rucha akorite so egane yega try to empower your women na rusiti ase ena limonyanja toronje yankonyete bono na bono ogo struggle kuruchwa kali kwa empower your women igota gasi bango choka ndenga gusika o ganye ngochori kukuchai chwakali yeka gotema empower no na bana bawo basome school chingiya bantu bamenye biya ubugima bonga buno so abanda takataba chwakali nche tinga taba ditirankonya bana batelio tinga taba mbora tokonya because at first na nega chisidi chaka oni ndu use it to sell to akachioniri paka na mbona ga YouTube ina no tole go nyora try benefit kurwa that's why I'm encouraging abantu every party try to tema ko sense yekiri no ni chikwaya so esi YouTube echiga abantu nye turanyora gento okora so achwa kali pale mirimo
ekara na basaba bako na gwetaiga muna bono na there is a time muga it's around metinye bere yetire ndaire nyumba ngamanya abaishi bakire botuko bakire basambire gesandurusiga basambire ekararaiga bakasiara amache ekarore kerige ikoreka rigioreka bona batete gosuyo koboko baiguru murangu kanyana nchi nakorere na igure nabuke hono ngomana konchikana gotanga abantu aba onyendi yo monda kwerwa so ichwa kali ka omete kara bana ba karo bintu nebi go ne karba idol bana karo ranguyo tigangende ngonyora kuika koigora bana ne tv ngoni go yankonye obongo boli butakonye gochimambi because no wari go imoki go sini tv yaire teyo chikomakonya kaje kamenya buyanere n'abantu baye go sini family yaye so abantu mna bana bunkweni kare chinaki imoka kenda ichwa kali so achwa kali ega sinero rob na bone ga sinero to kora gorukwe ya fiber work ase egaraji aye bintu buna bono pampa si birore bibie chipamba birore bichisaidi mira okonyora bigo crack okwanda gwaso naiga kwa beke fiber yo monto kwa eri yani ekosi ora agenda okare ase emetinye bere kwa nyuma ngiri oso echu akari na yo kare kintu kike ona karo sia bese echego konye go chimutu because bono mosae kwa kisamba ngaire koiba na no ibe go kona kara ndara bana kwa iba kwa ora gari abana ka basomi some ka bakuri ogokoro di nane go chanse no monto wa kiro monto kare waitiru wakure lakini ega robwate gento kia ogokora egasi yawe yama gokona eri ende yonsi ogokora na ndo nye kore no moyo obweru osie kama to ngi abantu bagokwana ora bona njo manyete buna abantu bamanyete no motelinde ega ogende sipea ne okanyora ntabwati mipie garachi nabongo tara ne obarona etachiga na etarangbi na etaga na enda daracha na rigina nyanyona na tire gana na bekero mono ora mono na kuringa ki kai omonto yo iko nandi ne ega sinere yago kor ngairo ndike mara baba na nyoli na majani na bekira na genda nyumba na nje na nyora kemba tekendo so no kweru nandikero monta airu ngaki tairazima na ne county yenkara abantu ga kindikiri ga shi county tairazima bono ndo nimbaje bali kubansi emere mugono ngaba no mugia abantu banga for example abantu ba kete chimba chikura bansi pi baje county ari to teni to like ngwata tenga ntori ka abantu muri kumwezi the best so jua kari oganda na yo teme kore ke biashara kiao unaweza pata tu unasonga mzuri umushando wo gotatwara emeremo na kinaringe okuburinga buna watebetugu ogwo empower abantu bande gose buna family abande gose bari mo kore emeremo na barabo watemere kubakwanira chinjira buna echisinge advice iyo yawo konyete watemere nayo kwa advice yaba bande gose kwa tebiri onde nero onjoririe family yawo abantu nabange na advice iri naenda abantu baitira sama gokana negerie emeremo abande barikira abande bakari Nairobi abande bari Kisumu bari emeremo so nabongo kubiya mugomerana no muntu ate haye mwalimu epukuja ngoro ko mwalimu lakini ujwaka twana toka so muntu ngorire ndagera abu ongajiri bubera nte mimi nitienda Mungu alinisaidia naendelea na kazi yangu mzuri na nakanyoro montari buya kabisa iga gurujwaka yari likire company yako gandu igora chinji ni yari ga kabisa chigari monta bwate kwende skill ya kamakoni so that is why na nchi kanisa ngora karotokora gana na bongo tebia abantu naki baminto tago ikaransa tengo ganya abantu banyore ayoge ntuchuko buno ba ure to gochako walo orabunuire mambi nande ngayo chako bunuire afadhali ukimbie ufanye vitu zako uchitafutie amenye buya litanga ni randa yemo utwaro wa manto buya na nyasaye onyore orende family yawo buya orende nemirimo yawo binde ngana gatebiri bitatu utwaro wa mato biyana nyasaye orende family yawo nendo orenda sokanyora mukate wa kila siku okanyora bo omenye to bibo biya so akara kanyora ngabantu bande babunire akema sebi ari okanyora ubugima bw'okonga uso muntu osiereri ubugima ari bwo gocha bw'akonga that is me I encourage abantu kora ka biashara na ngake so achu akari ayegera egasirio karanga abantu ngabanye chaete nginembe kimbia ukufanya na bakanyara yago konyiri wasikirio bugima bwa bide biya
Mbe muno sana umonjo morigire tokogenda cio mutumo komoke gwechitaga kaisano erindi toirane kogenderera kero torache kurigereria amange gose ari yokoena na umoyo ritukoria rero re juma nabo igo toirane kurigereria bari bagendete kobana into ase umorobere oyo iga. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Nkuri jure obe umumanyi buo obogendia tibuwa bua RS Modern Driving School nesukuru yobogendia eyuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegelia bali boigo chigali chia automatic na light vehicle ase boigo bakwegelia C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batari kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisi Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntimaru asamange nabukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Enyagitari ya Medford ni gomono egokoraria clinic kyabene ase Neurospine tarike 20 nenyicho muti umutangani umwuko yega bali babwate umuchando bomogongo ebigoti hip joint disc bulge difficulties in walking wose bali babwate umuchando bugwe kumba na gutara numbness and tingling of feet persistent headaches the brain tumor incho tarike chiga 20 nenye umuti tangani yoiga umoko ya n'ikishiringi kiri bubere n'ikimisano cyuka asenya gitari ere Hospital Road ose otwakere simiyasi namba 0762105575 gose 0101001127 tutarere enyagitari eyere ange na Kisi KMTC agerera onyorobo konyoboiga. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ine nubwate emeyega gose nuganeti emeyega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer Tents. Buffer Tents yemanyekaine mono buna Buffer Services ni company ekoeneke bune emeyega yawe yaikiranire boronge mbabwate ebirogo byogokomboya naende nkokora bare decorations ase emeyega yonsi boigo nkorosia bare ebinto binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting wood router yue kubutora perspex aluco board cellular board PVC wood forex wood engraving sheet na MDF nkorosia bare CNC decorations ase binto abuna kubutora chi black sheet korosia merangwa ebita chitirisa ebirogo bed heads sofa faces signage grills door labels wall arts interior and exterior decorations nebinto binde binge Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitari ya nyangena ase barero chigesonso nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia marogoba asa mange bakere simia se namba 072922
6464 gose 0723755772. Baffertents, the home of quality. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echi chikona ebintu bigutumika service nabo igase nyumba yao, yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echo chire chichingenjo au nabo igone chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchora nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabo igone chechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echora tumeke aso kubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato mu rubyo oli papole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo mucho songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitaye ya nyangena boigo nabo waka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Mwancho murigereria kera wono tori geretio gocha gukora omoroberio yiga ose ensemo eyentangane kigima yomoroberio yiga wetwane ya getembe kirondoche aiga abuna bono yo akotebana kirubo korwa Kenya bingi akoteba good morning getembe TV nyaguta ni moroche mukwani materaye niga gotusisine mono tiganya sae amokonye agenderere korandia enchiri yunkirubo korwa Kenya bingi na Kenneth Mecha akoteba in fact, Jared has given a very good encouragement to young people. Let others learn from him. None is poor, none is unfortunate in the society, but it's a question of sitting down and thinking about tomorrow. Let our young people avoid wasting time. The love of God unlocks all the challenges before one. Na bande chinse mochire cha Facebook korende Mr. Jared to ekero to gocha gukora mechando kimugwetera gose ase emeremerio gukora tukura chakira ase buna bono likanika challenges abantu bangete emeremerio gose mbabwate chibicha chimbe kubwatekana nemeremerio But bono mono nkorranga abantu abanjete gasi obusafi mono bataito babere chi obisi monta address yabe ke ta ya genda obisi karanse anyore besa sumutenye ni birangalie biya lakini bono for example no obisi aya bono muno moralia no bwate gari orojo no bere obisi ya ogore gari oyenjeria magoro karate ke kwa bekero moika kara ategete sabe si kwa kwenda nka kwanye pa kwa beke baro gwakora no nyarwa kwa meme nyare kana
tokonyara. That is why kero muntu Nyasaye amoire kegu kiaye kio gokora. Nyasaye tari gotiga muntu igo ngabana agotigetaye tubwati kendo gokora. Kero muntu buna Nyasaye mutongita sense na moete chisemi buno muntu yakomenya so buma bwense iga. Emo chando buoka no gociereri. Egento gioka ngeringa ki omonto bweru nga no tagete komenya bukimubuya na boko bamenya. Igonta kwa advice na abasaba bagosoa senyoma. Bata kana basoa nyomo tabwati gento go chiko go fit go tabwati the source of income. Injiro chikanyara ne na abana bao komenya na barbo. Labora amenye bukima bari stress. Na ndi bora abe so much stressful. Korwaye omukungu na abana because go strain dioka. Lakini osa kwebanga oteba bana ontagete. Bano timbwati gas. Aya epikipiki ngo kaendie ke kuba kiambwata. Lakini nintagete komenya nse ndi menye kinkuriye gento nje abantu bane bako konyora kuru. Mukungu mwere ta gwanje karo agosoka kwanda kwatara ni radio. Koira na maragoba. Nifakiti muna etane na ndi kigioka. Lakini nse gotoka nanga bono nubwate nchiro konyora kabese. Na njiro kwalika niku ekaro gwachire ne gento kabisa ke korukunga na ganta familia yego chakuri. Nere tabauti kubuo kwando tare oira noje na karetio obegetegesa usobegete tembe TV kinya ni gento mara bantu ba kurire ba kungu muntu yo na manyete ngaki future ko so ikonte ko tebanga ko tebanga challenges chiko bankiringa abantu ase gutaka kuchoini ase kosi korengana mnanje nkorra bandi no gosiereri. And the moment you go answer go siriria so bugima obugima obo tabo bangeti na no bokomenya go chandegete igo. That is one that kwini kare chia abantu kapisa ngaki onye to konyara kuri kwobisi pito yo onye to konyara ko kokora ka chiende chichi acha mune chichi pikipiki bwangu iga diye asia jwa kali okore kora ne biashara in fact okwagenda you make sure on lit kono gwata ne 200 okonyara kwa minyiro bugima. So I want to encourage abantu naki kende gionse keria mekone ya magoka kunyara gokora kwekore na ndi gokora kora ne chinguru bonza se ko discourage muna wana muntu ago jegara cheria se ngonse karaka nga wacha bukire keri sieke ekeri sige taita muntu oiri te ikungita njene ko beke abaroga ari to kora kare gasiga to kore kasaka kuchiabo kwanyore bese ya uwachire. So abantu tigaba be encourage ti basoke baligi basaichwa kali ningi ninya ituto na otole ninyeroje asinge njoye biro nchera kiyo gotema go balance yo gotera ne mirimo otero manyete otero na mbutuko muna wana na bonta kali gashi members na likali se WhatsApp na watevi kuna wimbo hapa tunaenda ku train tunaenda tu train. So siku fulani tumebook studio tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuimba. Tuagenda twatera twikina ensa sta ya butuko kero muntu agenda boy. Kwatero ku kwabiri. Na record yo kwatero kama oku kwabiri. Andi mwacha na ende ko kwatero konduko andi mwagenda mwatera. Amora record na ina abiri na ina tatu. So esabatu tuagenda twa perform ekarata kwanda kusasi machikanisa. So obateri ono borandia. Gutwara boli chinga kichai na butuko create time. Lakini chinga kichi choko riyo mboga atina chirocho kwanyana nchiro rocha. So gebu atenda tinke ko okay chwakali ma tendire chikali chikocha moroshi ande ndiro anyore kali kose ya chamambia kose ibere mwaroshi ya chajiri chinde nchira asalika ma to ko ya go tenena ne nungu kali yigwete ngaye salika tenyara tataro chinga kichi riyo kirete you can be training your song training hotel ko ba kwa kubika mwetera mna technology ya chiri kwa biko kotera WhatsApp no ene sauti bali bana gotemba gutrain ba train kwa bolio muntu atena ngaki beka ngotena ya uga butugu ngakira ande ne flow ga abikire soprano kotera kwa koraki kotera kwa as bono you go mwenda mwachi ma train. So basically chi challenge chinte nchiro ko nyara chiro rasa mangane biashara more especially mwana wana se alis kwa bolinga challenges ndire tokoro sigari una tokoro sigari igara chiane koro siri sigari chi county na bo koro sigari jo chiaba chinyinge chia koro singa moje mwakanu
I don't know ngakie konyore program ere ye county kwanyora nga payments chiko koraki chiko delay ega chiko delay we remain there toganyete so abanda ko koteba na baraya baitona naki ega ro monta irire chikura tera si mama gusumbuka mono nga kimo karamo konya abantu mwarenge ko campaign mukabate mu bakonye ona da for example ni ward maybe ya kisi centro ose kitutu chache kitutu centro onye oro mo MCA oimukiri abana go senten like now ose tate mo gabana chi constituency to bwate chi sub county kianda ate bekire sub county ntagete enga abana batano ai mukia abana aba ama etenga chikari chiane ngoro sikuchire garaji epenesa ngoro sikuchire garaji maybe ko sene ya benoa ya rangi mbiri echose ntuma yindire nda toko kora repairs chikari chikamba ne che serikali oi mukia abana batano onda hetere mukia abana batano obairire nyagete obairire ego senchose abana ne garuko abaikiri begeire emirimo turu chikari maybe chikoro sikuchie county na ende payment chia babijai ko agara na at least na kwa nyore gento you support no na bapundi band to ko nyoro na mugaba no impago iri abantu ko nyoro okonyira abantu because ya bana mbale bachandike temeji batabwa tino ne so atabwa tino ne besa kuri no ndi ndazi baka ndo identify banda benga bana batano baire gara chigete gose na sita ababere yanda muigere welding ababere yanda muigere ko si mechanics ababere ko wiring wega ya momu beke ire na M5 oje mubeka asambiriye egas okonyora na baraibuka bakonyira abana kati bono njena na korora binte bino ne bigo changa bono tutagete morole na abantu amakoro chigari chi county gaba na teba bana ba mubakonyi guchia obu amantu bokonyora borubuya no in 2 years time abana bamanyire mirimo bargo bonda komero bishimya ke 5 naenda abandi gaende orenda rubatana oje ndegeri in 5 years abana 10 abana abanyanda bali kwase bakuriko ne garaji ne produce 10 ne produce 10 tokanya rwakonyira abantu yes abana bange usebe bali okwegeri eyokonyora bakuru bali no mwibuli ogocha nande nje mostly abanda abambale bagoche ga oyo mubwe kongete challenge aga changa mutrust mubwe gitabu akamanuka mukibiyo byane nande na mokonye tana yetu ni kanisa kate ugenda konyo mwana yo kamate imarete kamuri mbaka nyomba no akorara pakenda ga njira kumugura na akuri ba school fees paka jisubana ne chiana wala libongo tako tabu kango kubanga ki chibori tinjira na rusi dudu pa itoko ntijika ombo imokiri ne chiguni ojiro pimire chikiro kucha kominyo kanga ki kai njunga manko chibori tinjanga nchiyo ngoya ndalia saire tenga nyoro lio pimire chikiro ngo boli ngai chiache oyo ntenga ya muna toko pima echiko bekwe gali chaganda Nairobi nkai so abandi mbale bagocha yani ebwata challenges chinyinge but injam focus din tuli kuna kuligiri bintu bunebi umuntu gakonye kire ganera kwanyore wakonyira umuntu ajiri guchia bu thank God engane ya mocha sabo ibuli kero bono tugukura sengencho yebiro abaibuli bali babwata abana kero kende mpata gitikuira ikosi buna eyo mu makanika njenda tako beni kare chimbata bina ki onye gutageto mwana o mambi acha kokonya nigutageto mwana o mambi acha gwe konya mbono kumwagacha onye mwana ko roje ngai karanse tesikata bwati kenda okora karanse no mwana o because kero mwibuli na ma tinjira kwa no mwana nandi mwana taiyo ne tokana ngaro mubi mwana taiyo ora tata karo mwibuli na kora na take step yuko ibwero mwibuli aye kora you apart motevi muka genda chwa kali ali genda wigere genda kora gento gete genda no nyemplamba genda kora kosi ningapi ne yigo inakuwa mzuri abandi mbale bako ba challenge tinaki ninguze kuruchiba senjengi ro mwana ko sene polytechnic ko sene kosi onye tubwati chibasa muire direct chwa kali kwana no monto yo komwegere na kika kintete onkonye ro mwana because sisa kabaka ni school chine na ko ganda chikwegera ko sene plumbing ko sene chikasi cheto mechanical engineering and what paketake emiaka getakwega na ende school fees atwarega lakini onye tali kwenya kabwate chibese mi piara mugurire chisubana anda mutominga ganda chwa kali chaka mbedo lyo komwegeri anakuja tu mtoto anajifunza kazi na ende ntubano manyete school ko bakanda batebunga ene piston ene carburetor dial dance
these are the power chains ichi chiko koraiga maguta ago cha ke kia baiga plugs cha tege engine ya mana woka dono plug tikali ko matini plug ere guruto modere ya kucha kere plug yete guruto modero e gari go tole miss ya nywa maguta ko se ya baiga and such like things to baiga direct lakini rende ase omorobere abuna opokorigerera activity institutions gose chisukuru chobobundi serikali yabekiro nyomwana se kirasi memetinye tatu eyetatu yenda gosoa buna gabose garage asoe jokali akore meremeyo omanya nando magochikoira ne kirasi me bono yabire 50-50 ya change ritari buna matuko amagega matukire banyego ande serikali tukiyerure ngango konyera abantu temana nyumwana ukwigure nga sigete serikali yarura mubeka akore mubeka akore at least nario abantu bare konya sobugimo na bari bagotera matera egenje list baravungira batei ayo maito bono borandia tikabagenda ko chimutu lakini amatera onzipi so asa abantu bandi YouTube so rorora chesta matera amagana skiza tunes beko tikakobori nganga kingoto ko chikobeka ngakare ko cha kukwa ngoto cha kutigera rights karachaka Bueno, lo diura kwa kagandrata no konya ka ujembera. So we keep encouraging ina naki. Tika tu aro mwanjani. Aye ruta bana ke kwa into ndo take tu ari skisa tu. Aka nguchukura monge na kiko semonga ka kiko chikobega ko oli sibu de kwende chibasa chatom. Wose bagolera ini. Bagolera ini ye kwa. Asi chibasa chiko karaki chasi kisa tu ni chiko to mugo cho. At least ya bantu vai kase ke kwanga sa bantu bande vai kire aso mo boiga ki asa magana music bagendera uchimoto kirongoligira bari batuikerere Teresa Kimtago te wongera sana Jared, kazi nzuri na ndagote bona unaongea ukweli ndagote bona warime yo morobere korwa Kasarani umuraria Promise Nyabwabu goika keroka kirira gote akotiondi in ago na ndoche mbaraiga ariganiria ase umurobere ntubwate senior head girl agote kurwa omogwa akotiondi in Irene Kemunto kurwa Beirut Lebanon nande Roda Ruth agote nigagenderete kubwatia ime iyo kondo chenga akwarigania abanda abangeiga sakobate good morning and happy Sabbath preparations in advance mbiya monostana Freddy Kogembo agoteba my question is munamini agoteba naki agakuburia nga injiri yeiga aba missionary batoreterete muroche nere engikera nugosina nene bwate umuchando ikasoro ime yae era neri hiyo sita keke no challenge sia sinari jitai obo Kristo manyete karo monta onjo kirago onjo kakorube abeko nyari kana ase bikorwa kwanyoranga monto yega taramenya ke boikiran but we keep on kona ko lera senya saya sama sabo poro mai tena ne pasaka ndata ko de yumara liga era ora singin jogo to irania anda ase Yesu karo kwara because monto tayo le perfect kero monto ke kaga ndestre so entue amatara yo yuna bolia ekerenga keringa enchiriye in as much as ira twale challenges bono ika our mission was toro kia bantu enchiriye nga iya chakirete and how it started asense boyo bateri lakini asa mangana yo ko ba genuine ase ke bo Kristo kero kinge individually kero monto una manyoreta Yesu benjera agenreta komenya no kwegena kwae Roda Ruth agoteba nego arime korwa Gulf Jeddah agota Good Friday and happy Sabbath preparations gochase banya sabato bonsi nabono agoteba na goikaya sichin semo chanyari bari Masimba Bonyakoni Angasa Village gochase kanisa ya Angasa SDA naboyo abandi abange abwaliganeti gose bari agoteba tware sabato enchenu kerorere riri tukoria Ijuma Charles Onyanja erendo chega kuboringa etwaniero na bekonya kubuga mpaka wona ikero mugasororire bya mono sana kendera ko tigara ime iyo morobiriga ekiagera bono ntochiko so ase ensemo eri iye yungo jare dekero tugukorera ngero tugukora na yakora ase studio ukorigereria gusama tera ya Beneza Nyaguta onde naroraga oraga niko yategerera ngai arabanyore ntubate channel ya YouTube mande tingo te ya bantu bego YouTube ndu tanye bwati tubate channel ya YouTube ne channel ye karote ko oso se YouTube kwanyonyore you just type Ebeneza Nyaguta songs amatera diago chonsi pi
no yotete konyori skiza tune nimbe gete skiza tune ase simi yane oseka roko igure omonta kwa kire simi ko igura gotera ukubuga kwa nyaguta nyeguguta geto guta 111 gotera ukugwacha ase simi yao nare kogania osange kero kende usine namba yesimi erinde oyoganeti gukwana naye konyora mangi anyari gusanga naye gutera se namba yesimi ya mono sana oyo rata kamipi kututarira se garaji yeito so yo rata ke konyoro basemi muno gutobwate namba yane nabo nkonyerugere 0726 45 6615 0726 45 66 15 eyende nerororo ya kabere 0733 755 662 0733 755 662 chine chinamba chiami chesimu ono yorata ke komboria mangana chwa na vera benege injiri gose keberemo gose muntu teko koiro mwana ko to to chakatere kanisa yaino ndu yareti na changanyora abantu bago chaba gutwakire simi tima ite kiba kangereri ntu na botonga bateli bande bonse ntu bana kubolinga matera ya anda bachikase kete chibasene ngamogo chimwa saba this one really come ono sijunga iri asara na ndibiri onye go tagete to ijase kanisa maybe to ije chakotera otoko igwana na maybe na bago to amabuta nyambabuati abotoko enda we go we sing ana botoko nyora na basaye se kanisa echo to abakwanira igoro ya mangana ya chwakari to sirende to chinje kan konyire na bangote montonde nga bamindu tikatata emekuri kali into karansa siko igo ngora ya maiga bono ga wikange abateri bebeneza onto kwate sponsor ye kwa nyaguta oromo MCA usama roboti okoroko Charles Keganda hongo mo amaiga abateri banyaguta jara ndimicheka na Denis Omari ando kwata matanga kuchiali to kagenda se anti ya Denis mamu abashirite dochikomera na kuchioro to mera neto kwane abarwanya barigeli na bakorraiga ongina na mane family yane abaibori actually tali bonse bale mama kwekole my dad na passed away aba murabana bacu wakali akina Peter bonsi kebo bonsi na bonta te ko ba maiga to ko yanda to chikomera no me to ko la seti barigeli na boko nyara bakurigeli ande de nei pasi bara alia se egara chiagwa stoko bera bonsi abonta to ko ba maiga abasani bane be county ga to ko rabana barabo wate na bashukuru ande na bonta to bwatera nei ga semirmenyiga egara tusuke kuchimoto otherwise I wish you all the best na Mungu aweze kuwabariki. Ndio mono sana oyo nere Jared Nyagaka ontita okotera kurasi kwa yeyu ya Ebeneza Nyaguta tune singers iko mwancho murigere mbya mono sana so kagendera kuba umwegeno me ya Getembe television ekirongo kupulenga to basago sky kyagera murobirega bwetwani omanyekane tubuna etwan express bono ekero orachiko so asiki kagitari getambe nere DJ O korende nigongo konyorenga ase studio ya Kabrento mubwate